Hello, my people. Welcome back to my channel. It's me, your brother, latest Aproko News TV. I greet you all according to your time. We don come again with another ogbonge tori o we wan discuss this evening. Abeg, if you are new here, subscribe to our channel, like our video, on your notification bell, so that anytime we come on air, you will be the first to be notified. I appreciate you all for supporting me. May God continue to bless you. For my own returning subscriber, may God bless you all for your amazing support, guy. My people, my people, I don come out say make I come still talk to this our sister, Mabel, wey we all know as a KO family, concerning the issue wey e still dey go for social media, wey e still dey on ground, wey e concern Valerie and her father, Oga Promise. So, my people, everybody know as this matter dey go on since then. So we dey try to make peace, the peace wey we all dey make since then, dey talk peace to make sure say everything dey okay. We dey try to let Mabel know make e return Valerie to her father, because na who born pikin na him dem dey give the pikin to. You understand me so, my people? So I no understand the one wey she dey, 'cause today I go settle with Promise, tomorrow I no go settle this one. No, we dey wait make she come take her decision. I surprise that day say she wan return Valerie to where she go collect am. We no get problem with that one. Go return am. You understand? Me know say na lie. She no return am. Valerie still dey that house. Una understand me so? Okay, can you imagine? All the video wey she make, na me take dey reply her. You understand? So me, I no dey hear from Valerie father. I dey always hear from as her whole side of the story. So na anything she talk, I dey come out, come use am against her. So my people, she come out say, "Valerie, Promise, go carry your pikin o. She don go drop am there o. Since how many day o? Dem dey find you o. Make you come o." See, make I make you understand. No be Nigeria we dey o. Oyibo, dem no be like Nigeria police. When Nigeria police go arrest person, dem go dey carry am from house to house, dey use am find person wey e go bail am. You understand? This girl no dey suffer for there. Dem collect am from you. No mean say all the money wey this girl go use for a month, dem don already write am down. Dem don jot am down. Any expenses wey e be say she use wey e pass am, dem go still no dot am join the money wey the record. You understand me? So this one wey you come come out, come say, na so dem no gree see am, dem come dey call you, dem no gree see papa, her papa again. Why e come be like that? Oyibo no dey behave like that. You understand? Dem no dey use am dey beg anybody come do am, because na government money na im she dey live. All those one wey you dey talk say she no dey lick fine, she no dey do this, that one na lie. You understand? That one, dem no see Valerie pick for street. Make I make you understand. E be like say you no dey know how e take dey work, or rather you wan come paint the story. Dem no see Valerie pick for street. Na her daughter, the man wey e adopt am before, na he go drop am put for there. You understand me so? So the man drop am there. You know the reason. You know say dem go fit take care of am. You understand me so? The everything, dem fit still dey take care of people wey dey be say illegal immigrant wey dem dey carry dey come. No dey talk of person wey dey be say e dey their custody. Dem no dey use am beg anybody. All the money wey Valerie want, if at all say Valerie say she dey go America, she need ticket, she need from America to this thing, dem go record am, because na wetin go make her dey happy na dem go do for am. That to tell you, dem go rocket all the money down. No be one person na im get the money. You understand me so? No be one person na im get am, na government money. If you dey talk, dey let people dey understand. No, people still dey know wetin be say wetin you know. No dey come dey dribble person. No be Africa we dey. You understand me so? No be Africa. I remember when we come that time, we dey camp. Money wey e be say we dey use, if at all say money wey dem dey give us E no reach, we get anything we want, wey we need, we go still go there. They go still jot am down that year. You understand? They go still jot am join the money for our record. You understand me? So no come dey play everybody say Valerie dey suffer there, you drop am, you no gree see her father promise. No, you dey talk. Na so cloth wey be say she carry come from there, all of them tear tear. No, you and your husband dey do wetin una dey do for there. E really pain me. Mostly your husband, e pain me for your husband. Osifo, e pain me for you. You understand me? So your own dey your body. You never even know how you wan take clear your own. You dey talk about another person. Money wey dem take carry you come, you never go pay. You never go pay lapo. You never fit go take care of your children wey dey Nigeria, wey you abandon. You dey talk of another person here. Valerie tell you say she dey suffer. Na give Valerie Nigeria number, make e give those people. Dem no dey beg. You understand me? So na fight na the man go still fight the case. Dem no dey use am beg person. Food no, dem no tell you say dem no get food wey dem go take feed Valerie. Make una no come dey tell person. Everybody wise, eh? Na Europe we dey. Nothing wey be say we no still know. You understand me? So even Nigeria sef, Nigeria get some area wey e be say dem go still, orphanage home still dey work like some orphanage home dey work like oyibo for that Nigeria, oyibo own. You understand me? So no be all na im corrupt, or no be all dem no dey see food dey eat. You understand? That three square meal, the way dem take dey eat, people wey dey guide dem, all of them dey eat together. When time come to enter table, dem go call dem, dem go eat together. Make you no come dey talk all those things wey e be say you dey talk. The thing dey vex me. No be you, you know, you get your own children. Take care of your children. Okay, now to adult children dey hungry you, my sister. I know say na good na you wan do, but for this one, if her father say dem no want, you leave am. Na you dey say dem, Valerie no get papa, Valerie no get this one, Valerie no know her father. You no be member of that family. You understand? You first tell us say na your friend introduce you meet Mama Valerie. You understand? This one wey you dey talk now, where you take know Mama Valerie, wey she dey sick, according to you, dem don born Valerie. Dem don born Valerie. You understand? How many occasions wey you say you don still take talk to this Valerie father? You still let us know for this social media. Even when she dey, even when the man dey the Mama Valerie funeral, you still let us know. Na you tell am say problem dey o, make him, at least make him move. Na the man move so that make he no come get problem. No know say you wan use am take scare am away. Why? Wetin you wan gain from all those things? Even the property, if at all say property dey wey you wan benefit, where you dey carry am dey go? Where you dey carry am dey go? You say you be boss lady, you dey chest everything, you get four houses for where you dey there. Okay, tell me wetin you come be your own problem when Valerie, since when be say you dey go drop Valerie, according to you, I know say Valerie dey where you dey there. Your body no complete again. Valerie no dey suffer. She no dey suffer. If she really dey there the way you talk, if you say she wan come dey greet you na every weekend, dem go drop, dem go still write am down. Every weekend, dem go come drop am with una. If you reach the time to comot, dem go still go collect am. Na so e take dey work. You understand? No come dey tell people wey e be say dey carry, people wey dey follow you, wey dey carry their head na ground, dem no dey know how e take dey work. Because e dey their body. Dem born for man. Dem deny their husband not to reach where their children dey. That is why dem dey always dey support you. Eh? The girl, if you really dey pity for this girl, you know say this girl, she no get mama, only father wey go fit still dey give am joy. You wan deny am from her father. Eh? Her grandmother still call you, send you record, tell you say, "Maybe na my granddaughter be this. We no give am to you, no be your pikin. Leave am or dem go swear for you." You come out for social media say dem dey threaten you. They say they threaten you, they want take your life. Nobody dey take your life. Do something good. Do something wey people go take praise you, say you really try. The way you dey do all those things now, I dey look am say na greediness. Na greediness. I no see anything wey you go benefit for all those things wey you dey do so. Valerie don grow. Valerie don know where she go fit put her leg. You understand? If you wan just no draw Valerie near body, draw her near body, remove that you wan make e be my daughter, you wan make e be, train the one wey you get. Train the one wey God take bless you. If you dey find, Osifo still get two for Nigeria. Bring them come. Yes, bring them come. At least make your house dey suburb. God go bless you for that heart wey you take dey do all those things. If you dey find another neutral body wey you wan add join your family, Osifo get two children for Nigeria, bring them come. E go be history say your husband children wey e leave, you carry them come here, you give them good life. You no dey reason that one. Na the one wey you know say e dey, wey dem don already cook, na that one you dey find. I dey see the way you take dey pay some presenter, dey pay some bloggers, make dem come dey talk some kind nonsense. Wetin you know say if e happen to, wetin e be say if e happen to your own brother, you no go fit take am. If na your own brother this thing happen to, you go fit take am? You go fit take am? Make we dey talk truth. At least before we dey judge something, we go still dey talk truth. Say, ah, make we look am, because na where you for judge wrong give your enemy, na there you for still judge against yourself. You understand? Tomorrow, the thing e fit come to you, you no know how e take dey play. You understand me? So this girl, she no dey suffer. The only suffer wey she dey suffer, she no get anybody to say, ah, na my person be this, na my father be this. Opportunity wey you go take embrace her father, but you dey deny am. Osifo cannot be this girl father. You no dey get am. Osifo no go fit be this girl father. You no be her mother. Na una be family friend. Family friend. This girl get boundary for your life. You understand? I dey see video wey you dey use am take dey do. She no dey free. If you dey among of una, wetin your children go fit do for your presence, she no go fit do am. To tell you say the heavy boundary dey. I be think say all those things wey you dey do, her father no dey look am. E dey look am, dey read everything, dey know, dey look her body movement, how e take dey play. You understand me? So if you love Valerie, give her good life. Talk to her say, this man na your father o, but make we call am, make we settle this thing because of the love wey you get for am, because of you wan take care of am the way her mother go fit still take care of am. Call am, make we talk to your papa. Call am, make I settle una. Say no, respect your father, forgive your papa, do all those things wey e be say you need to let am know. You no dey do all those one. All you need to do to go dey pay bloggers, make dem come dey bring fake fake news dey come out, eh? Make dem come dey bring fake fake news wey you know say all those things wey you dey do, you go see am for front. My sister, you go see am for front. And no be threatening, no be evil curse. Because wetin person no do well for this life dey so, eh? Na here we dey experience this life. Na here we first dey experience evil, and na here we for still dey experience hellfire before another one wey we no know. You understand me? So, my dear, dem don call you for Nigeria, free Valerie. Let Valerie go meet her father. You comot go give Nigeria number, give Valerie, make e give people wey e be say e dey take care of am, so that when those one go call am, the number no go go. We all know say na office phone na im dem take dey call many number wey, all number wey you bring come na office phone. Why you dey do like that? Why are you so wicked? Wetin you wan gain from all those things? Eh? Wetin you wan gain? I see some people wey e be say dey support you for all those things. I wan make dem understand. Eh, you see this Europe wey we dey so, no be the way many people take plan am na so e be. You understand? Many dey, things, the way they plan am, things go come dey rough for them. You understand me? So that's why who dey speak English say, "Man purpose, God dispose." You understand me? So I dey see some people, e dey always dey happen for Germany and for even for France. Most all Europe country, e dey happen. You understand? They go say, ah, make they come carry, no, they go born, they'll say make another person come adopt am or put a paper to say, ah, make things dey quick dey okay for them. You understand? Her husband go dey there o. You wan come tell me say when time come, e go come deny that pikin say no be the man wey give am belle, na him come get the belle. Or na person wey come put a kpale put, na him come get am. So if you dey that issue, use your tongue take count your teeth. Use your tongue take count your teeth, because wetin una decide so, e still dey una body. You understand me? So e dey una body. The man dey ask of Valerie. E put am for school for Nigeria. When e fit get access to Valerie, e dey pay e bills, pay her bills before she comot for Nigeria. The only place wey the man go fit take care of her na when e no dey with the oyibo. As they dey Nigeria, na e responsibility. E take care of am. You understand me? So e take care of am. So make we no dey come dey see some kind things. Make we dey see white, we come dey try to paint am to black. I know her mother, when e do this thing before e pass out, she get reason why she do am. She get reason, because maybe she look say she no know any way to take see her father. The only thing make it let her know say this man wey e dey here so, they call am your daddy, na your papa, of which many we dey see am. You understand? When man go marry woman wey e don first get children, children wey e come meet na daddy, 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 daddy. At least hand wey e go take carry im own when the man born for am, e go use am take dey carry the rest. You understand? I know as oyibo take dey do their thing. E go do everything to make sure say the girl dey okay for the country. First and foremost, e go make sure say all the names wey e dey bear, na him go dey carry am dey go school, everything no comply with her document. You understand me? So the record, everything go dey intact. Na so oyibo dey do their things. So our people no dey understand. They go just see something, they go just see, so people go just say, the man no good. Some go just still join dem say, e no good o, e no good o. If you ask them now how the matter take start, they no go fit tell you how e take start, because they dey hear say people dey say e no good. They go just still say e no good. This kind of matter, you use sense take do am. This, as e happen so, we dey use am make parable for our language say, abienekpe, aimiekpomo. You understand? Then you can help tiger deliver when e dey labour. Help am bring the pikin come out for inside body when e wan deliver. But after the deliver, you no go feel say you wan go use the pikin take go dey happy, dey go for street say you don deliver pikin o, make e dey come follow you happy. Never. At least your blood go share if you no take time. You understand? So na im that one be. Let Valerie go back to her father. Na where she go fit get happiness, na im be that place. You understand me? So e go fit get happiness for there. That one no mean say e make she no come dey visit you. She fit come dey visit you anywhere she dey, because of the love wey you show am, the love wey you know wey she get for you. This one wey you come dey do so, you no dey help her. You no dey help this girl. Truth no say make we no talk. Time dey come wey this girl go come realize say no be help you dey help am. You understand? For you to do small pikin thing wey be say you no go forget, do adult wey you go feel say, ah, forgive me. When you do small pikin, little children wey dey come, na the eye they go take dey look you dey go till they old. You understand? opportunity for you to take let this girl know say na your daddy be this o. Na your daddy, although the way e take abandon you, we no like am. That is why we dey say no, no, no. Na say all those things wey I dey do since then, I dey use am dey carve style. You understand me? So that make the man make e take care of you well. That one no be una own. You and your husband just use biro take draw the map. If anything dey wey una wan benefit, if anything dey wey be say wey una dey think say una go get from this matter, una draw the map. See that one wey dey still carry come with lapo money, e no pay. Your wife dey suffer for Nigeria. You abandon your wife. You no fit fight for to pay the money. You no fit fight to even say you wan help your wife comot for situation. If you no marry am again, you no say okay, make you do small business for am, make she take dey manage her life dey go. You no do that one. You just leave am, leave pikin, drive am comot for your father house. You wan come here, come dey bear daddy. You wan come dey bear daddy for pikin wey you no use your cassava born. I dey see you, you wan go pack, me I go pack a cloth come, make dem see am, me what's so called, my daughter. No, I dey look you, I dey shame of myself because you no do like a man. Na you suppose tell this woman say this thing wey we dey do so no be good thing. If na mind clear, you for let am know say this thing wey we dey do so no be good thing. E good make we let this man know say wetin e do to this girl, we no like am. That is why we dey use this thing take dey punish am, because in case e dey with you, make you value the girl. Una no, that one no come out from Osifo mouth. Wetin come out from na to come dey show camera, show camera. So make we dey look something dey do. I no dey like the way you take dey behave. You pack children dey waka, you dey pack children dey waka. See the way you take dey treat another man pikin. You dey treat am bad. You dey no dey deprive am from happiness. You no wan make this girl get joy. You just wan make e just dey lonely. If at all say e dey in midst of una, sometimes e go go sit down, dey reason her life. You understand? Dey reason her life. Nobody wey this girl go tell her story wey dem go take support you, because her father still dey alive. Her father dey find way to make sure say e reconcile with e daughter, but you say no. You say no. No be you be the president of OSTRA. No be you be their, I don't know, CDAC, or I don't know how una dey call am for there, of OSTRA. You just put that bridge, say no, e no go fit talk to e daughter, e no go fit, no, the daughter no go fit go meet her father. Why you dey do like that? Dem go do am to you. Before this man, when you born those your beautiful children for, before he pass out, or as he pass out, another man go come call, come say these children na he wan carry them. You go dey agree? Or as Osifo come dey now, he wan come dey claim those children, say na him come born all of them. He wan go put e paper, make all of them dey bear him name. You go gree? You no go gree. Your children will not gree. If at all say dem no still get papa, but at least dem know say dem still get family member. Dem know say maybe their grandfather go dey, or their grandmother go dey, or dem get family member wey e recognize them. When you go see, dem still dey comot go dey spend no weekend for their house. You just dey find person wey you wan take do house help. Na house help na you dey find. House help wey go help you dey change pampers. House help wey go help you dey wash ground. House help wey go help you dey cook. Na you dey find. If you dey find all those ones, go. Many people dey wey train people for house help. You dey pay them 1,000, 2,000 euro. Dem go dey work all those things for you because dem train dem put. You no go fit just carry pikin wey no be your own. No be Africa you dey o. You wan use am take turn to house help. You wan adopt am. You wan show am love. You wan show am mother care. You wan see, e don tey wey we dey hear all those things. There is no way you go fit take care of that girl, eh? Pass the one wey mama, love wey im mama go show am. No way. No way. And many things dey wey be say una dey do for social media, we dey look them now. We dey see them, we dey see how e take dey play. The way una take dey arrange una thing, wey if na some people in anything wey you dey do, Valerie suppose to be your first, yes, to show say you fit, no, you go fit take care of am. If you dey share food, e suppose to be number one wey you wan give, because you go treat am wella. In anything you wan do, you first give am so that she go know say this woman, wetin e no dey give me, this woman no dey give me, give her children, e dey give me everything. You understand? Okay, the day una go pick am, Valerie wan enter front, you drive am comot make e go. Tell me, person wey even enter front and who enter back, no be the same? You for still let her enjoy that front. You for still let Valerie enjoy that front. Na opportunity wey you go fit still take enjoy am, na im be that, because anywhere una dey go, you as Osifo, una dey stay front. That period wey you suppose still take enjoy that front of motor, you for still let her enjoy am. You drive am, say make she go back, to tell you say you are not capable to take care of Valerie. Stop disturbing the social media. Your disturbance wan too much for social media. You hear when that old woman, her grandmother, no, call or do record, say she wan lay curse on you, make you stay away from her granddaughter. Na she born Mama Valerie, you know. They play you the record, they send that to you. You understand? You run come and say that they threaten you. You never get anything wey you do. You no see anything wey you take wrong. You wrong, my sister. You wrong in any angle when you feel say you take dey right. You just wrong. Because if you really dey do work when e be say God send you according to the way you talk am say na help you dey o, you are doing God's work. You for let am know say, okay, I wan do this thing for you because of your daddy. Make your daddy fit come dey see you. But I fit no fit release you because where I for go carry you, they go fit still come dey monitor you all the time. You go dey here, but your daddy fit come dey see you. If you wan travel, go meet your daddy, you fit go take excuse from there, you write am down. Na so they take dey see help. Na so they take dey see help. You wan go adopt who big pass you. Eh? You wan go adopt who you, at least for you to, you no go fit even bend am because get where you go talk to am reach now. You know, pikin wey dem dey born for here, they feel say everything, they are free to speak out anything wey come out from their mind. You understand? You see the way sometimes they dey speak, this girl take dey speak to her father to tell you say they get right to talk anything wey come out from their mouth. Eh? You know, you never reach to take care of Valerie. First train your own. Me, I dey beg you now. Go carry Osifo own come. Osifo two children, when he leave, you go pack them come, come join Osifo. I dey see your people wey you dey pay, dey insult Promise. Eh? The thing dey, na bad thing for person still say he wan ask for his children or his daughter. Na bad thing. They go do am to you, maybe. They go do am to you. Na me I dey ask you now. If your family member dey pass through distress, you go like am? Even your own sister wey they say you carry come, you use am play ball. No disgwagwa that one life, you dump am. Na social media we for hear everything. I feel say this matter go don end. Everybody don tell you, talk to you. Both the people wey e be say e brain correct o, both the one wey no correct o, all of them don talk o for this matter. Normal person and people wey no still dey normal, all of them still talk put. You no hear. Wetin you dey find for this matter? Wetin you dey find? And dey hear say na dem dey file paper wey dem wan go give Primo Gist. Eh? Primo Gist, my sister, abeg, matter wey no be your own. Eh? Sofri talk am. Sofri talk am, make you enter house. You understand me? So this one na family issue. This thing wey una dey see so, e don involve family. Na sense Na you go take talk to for this matter. You understand? Leave that man alone. Look am to your own self. You get brother or you get sister wey dey pass through this stress, you go gree make a person wey you no know at all wan come take position of the person, change her name, change her background. E come be say the person wey e be say you dey say, ah, my brother get pikin for there, or my sister get pikin for Europe, or another person wan just change her root or e root, you go gree make the girl no come get anywhere wey from come from. So true no say make we no dey talk. If the man just fuck up, just treat am, treat him fuck up. Anywhere e for wrong, just give am woto woto. You understand? E go still come and beg, say, "Make una forgive me. I no know say na so e be." Not the one wey you be say una come dey do now, now carry the man come dey insult am. Why e go go ask of him pikin? Eh? I no dey understand. Eh? Make we dey do something good. Make we dey do something wey e be say, at least when you speak am out, dem go say you dey right. Because this one no be, na hatred wey una dey hate for some group of people wey e be say dey talk for this matter. Na that hatred na im make many of them no shame, no let them talk the truth. Dem know say na truth na im many people dey talk when e dey say make e leave the man alone. I see Monica video wey Monica do that day. Before Monica dey no dey say no where the man dey, but when she sit down still look the situation of that those Valerie, and you see say truth dey wey the man dey fight for. Na im she come out that day come say, "May, if you wan go drop am, go drop am for there," because e no fit tell you say give am to her father. Say if you wan go drop am, go drop am. The girl no dey suffer. You know, e talk with code to tell you say many people dey wey be say dey see you. All this fight wey you dey fight for this girl, you just dey fight am for nothing. I see anything, you no go benefit anything from inside. After you, if you no still take time, you go walk in hall of shame go for this matter wey e be say e dey, because the thing dey vex me. I don talk reach how many times for this matter. All my hope say maybe the matter una don comply, don comply. I dey see some bloggers dey carry the short short video dey come. Even the one wey dey tell you make you leave Valerie, her grandmother take talk, everything dey. I say, ah, this matter don still serious like this. I think say maybe the matter don dey go down, dey go down. My sister, go, if you know say you go drop Valerie for orphanage home or where you for go pick am, remove your eye from there. You understand? If you wan help me, I tell you say, my dear, no help me. You are free to move out. You understand? As far as say you say na help, now you wan help. But the family say make you no help. The father of the girl say make you leave the help. Leave am. Dem no need the help. Eh? If I be you, you go just quit. You understand? Quit. If the help still dey hungry you to do, go dey visit am there. Go dey buy food stuff there. Follow am take picture. Show her love. Na so dem take dey do something. All those one wey you wan come do now, without you no come adopt am, your children no go fit call am their sister. Eh? Those one na just, no. You wan use free brain give people wey e be say e no dey understand. Eh? E remain small now. When you see at the something as e dey play, I no know whether they will anything for am. I no know. If something dey, as you dey desperate reach, you go give am say as you just dey now for the family to grow, make you just dey follow your son there, Damia. Make dem grow together, make dem marry to each other, so that all the things go dey the same, dey up your son position. So my dear, that greediness wey you dey try show out, eh? You see, Bible no go gree, eh? If you no take time, eh? If you no take time, e get fight wey person dey fight. If you go dey follow blind man fight im own fight, you go blind. Yes, you go blind. You know say blind man na him be this. E get battle wey e dey battle for inside, but the you wey you get two eye no dey see. If you wan go dey follow am take dey do WrestleMania, you go make sure you go blind. You go blind because na greediness na this your own come be. Na greediness. Today oh, promise oh, the other day oh, promise oh, and na the same thing na you dey talk. You and your husband, na the same thing. Okay, tell me wetin una want for this matter. Wetin una want? Una no need anything. As far say you say you no need anything for this matter, you know say this man na him get, na him born Valerie, of which you use your mouth take talk. talk am. Okay, the man say no, make una stay away. He go do this thing in own way. The man comot go do blood test, he pack everything, go give a lawyer. Make you still wait, make lawyer still go carry take Valerie o, make dem see. If no be him, everybody go still know. If na him, dem go know, fight the matter. For there, after dem don fight am, if you wan go apologize to the man or tell am say, "I no wan make Valerie follow you comot. I wan make e dey with me." No? Sorry, guy. So e go fit still do am. That one no dey like that. You just want to put everything in your own position. E no dey work. Na pikin wey no be your own. How you want to do am? How you want to do am, my sister? Make we dey do something good. Make we dey try to dey know wetin be say e good for us to dey do. Abeg, all this everyday come out, promise, the other one promise, the other one promise. Stay away from am. Promise get the right to tell all the social media people, bloggers, make dem fight for am because na his daughter be that. You understand? Na his daughter. I wish no be say this thing come out, you be don bend Oga Promise hand go back. You be don bend am now. People wey be say come dey talk for the matter, na im come dey delay you, na im come dey weak you down. You understand me so? Na im come dey weak you. Their voice come dey give you hypertension. So my sister, no dey do all these things wey you dey do. So me, I no dey like am. You understand? I don first come out pass message to you. Since you no wan hear, if I come out again, na rough word I go come dey use for you, because dem say pikin wey you say comot for inside smoke, e no wan comot, na beat dem dey beat am comot. You understand? You no get anything wey you do me. When you dey do your comedy that time, I dey watch you, I dey like your program. But this one wey be say you come dey do so, me, I no come like am. You understand me? So, you wan try to help, but people wey the family of the girl say dem no need your help. Wetin I expect say make you do na suffer, just quit, carry your children, go train them. You understand? Or if that money dey shock you to take help, your husband dey there, your baby father dey there. E get two children for Nigeria. You understand? Opportunity to take carry them come. Na im be this. Carry them, pay the lapo money wey dem take carry your husband come. You understand? Equation go just balance. You understand me? So no be the one wey be say the one wey e dey okay for here, you wan come comot, you wan go, you know, say you wan go adopt am, make e come be your daughter. E no dey work. No be only Valerie be the person wey dey still dey there. As Valerie own fail, you go still carry another one there. Na im dem take dey know person wey be say e wan help. You no need to come from that family. You no need to come from the same country with the person wey you wan help. You can adopt anybody as far as say na human being. You fit adopt am. Even though na black o, na white o, you are free to adopt. You no dey see oyibo children wey be say oyibo wey go dey adopt black. You dey see am, dem go comot go adopt black. So my dear sister, this one wey you come dey do so, e no dey good again at all. E no good. Go apologize to Promise. Go apologize to am. This one na very simple case. You apologize to am anyway, he still wrong you, he go still apologize to you. Na so e dey be. So Promise, you see, dem don go drop am. According to them, dem go drop am put for where dem say dem carry Valerie. If you know Valerie no be your daughter, because for me, that this one no be the one wey dem dey tell person. Even though una no go for DNA, the record don show. You understand? Even Valerie still know say you be her father. You understand? Na social media people na come, dem come dey bend am, dey try to know. I no know wetin dem dey find, dey go for inside. You understand? If you know any way to take free this girl, take go release am for there. You understand? You let am fast. Yeah, all those your matter come want too much for social media, because many matter dey wey be say we need to treat for social media. Your own come dey block am. You understand? Let your this matter quick put hand, put leg follow am so that make you go release am for where Mabel go put am. You understand me so, my oga? Because e no really good when pikin wey be say e no in the life wey e no dey experience before, if you come dey experience, you come dey think many many things, think about her mom wey no dey alive again. You understand me? So na know how e dey be. Na small brain she still get. You understand? So I pray may God protect the girl, may he protect her and give her good life. You understand? At least when things don dey okay, you go come still come dey tell the testimony, the way im take suffer, the way she, wetin she pass through. You understand me? So my people, make we dey look something dey do before for the right time. Mabel, I no get anything against you. I no get anything against you at all. The only problem wey I have with you na be this Valerie issue. You understand? You go see people wey be say e come still get your bad belle for this social media now. Na because of this issue, na im make all of them still come dey talk to you. Yeah, so do the right thing for the right time. No come dey use open eye one or use your chest. You wan do odunga, take go do wetin be say you no suppose to do. This girl no be your family. This girl no be your daughter. The girl get father, and the father tell you say leave my daughter alone. They pass message to you. Even the Agbo community for una country there, Austria, they pass message to you, make you free this girl because of your chest wey you dey look say maybe you tight. My dear, money no be everything. Money no be everything. Anything wey you know say you belong to, no, you put your chest, no be all those things. E no dey last. You understand me? So e no dey last. When wisdom person, person wey get wisdom talk to you, tell you say this girl, free am, you follow up, free this girl, let am dey. The way you say you take go drop her, I know say that one na lie. You no carry that girl comot. You no carry. If at all say you carry am comot, remove your mind. Remove your mind from there. No let that one be your hypertension. No let that one be your high blood pressure. Yeah. So the man, when he get pikin, go go find the way wey he go take go carry his daughter. So this one wey you and your husband go yoko come out, come dey insult Promise, dey curse am, dey do this one. No say una no get personal quarrel before. Na because of this issue, no adopt my daughter. Na my daughter be this. You say you no wan gree, you must adopt am. Na im be the problem wey e be say e dey ground. But you for not do that one, you no fit, you no go, you need to take care of, as far as say her mother na your friend, na your bestie, you suppose dey take care of am, fight for am. No be say you wan adopt am. Wetin you wan come, pikin wey be say e don grow, wetin you wan come tell am? You wan come do another naming ceremony for am? Wey you know say na Valerie dem dey call am, you know say Promise na im papa, na Choose na im be grandpapa. So I no understand wetin you be say you wan do for this girl body. I know say na house help na you dey find to, you wan use am. You wan use am take dey change pampers, use am take dey cook, use am take dey sweep. Na wetin? So na make you and your husband dey sit down still dey do wetin una dey do. Because message wey you go send Promise, send Valerie, you dare not send, you no go fit send your daughter. You understand me? So na so e be, because dem no learn all those things. Oyibo children hardly before you see put eye for ground take no dey learn the way we Africa take dey learn our children something. Hardly. So na wetin you look say the domestic work too much for you. Wetin you go do now? You wan go adopt black come, you wan go adopt Valerie come, make you come dey use am as your tools. That one no work, my sister. Yes, e no work. Wetin I want make you do, remove your hand, remove your mind, remove everything wey e be say dey connect you with Valerie. Remove am, put distance. I no say make you no dey greet am. I no say make you no, if you want make e come spend time with you, make you no go carry am. But that mind wey you say, I wan go adopt am, I wan make e be my daughter, my dear, the family member don do meeting, even your own family say make you stay away from another man pikin. Stay away. Osifo get pikin for Nigeria. Osifo still dey hold LAPO money. That one supposed to be your problem. That one supposed to be your first assignment wey you first treat before you come dey treat another person own. Eh? So my people, my people, eh, I no dey understand the way be say this woman take dey do something. Eh? I beg my people, eh, I just look am say make I come react to the video when he talk, when he do for social media, and the one wey Valerie grandmother take pass message to am. You understand me? So na make me come. Ah, make we dey talk the truth. The girl get papa. E papa still dey alive. E no dey sick. Her father no dey sick. Her father no cut leg. E no cut hand. As you dey battle to get carry this girl to your side, na so her father still dey, no, dey fight to make sure say the girl dey im own side. Eh? Why you no, if you really mean well for this girl, you for call am. Make we do this thing together. Make we do this thing together. Bring your name. Me, you go submit the name, submit the test, submit everything. So they will now go and verify. If it's true, na your daughter, you are free to take your daughter. If you wan leave am with me, you fit still leave am. If you no wan leave am, carry your daughter go. Person wey dey say e dey America, na property wey e be say e dey for Russia abi Austria, na e go come dey fight for. No be him. I believe say the man, the way they take dey talk am say at least e still tight. E tight. Eh? No be because of property the man dey fight for e daughter now. You understand? No, nobody when e dey normal, when e blood go dey outside go dey happy. Nobody. That is why you see some, if their wife say that make dem no go visit the children wey they born, their own children, maybe the two of them no dey again, e go say you no fit see the children, e go remain small, make the man go run enter motor. Because you go go look the time wey all of them take dey together, how im take suffer follow them. That is why many dey kolo for street. You come dey remember the some kind thing, the way take dey use them dey play. You still see the one wey dey life now, you wan fight for a pikin, you go say make you no go fight for am. Eh? No dey do like that again. Maybe no do like that. And Osifo, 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 how many times I call you? Eh? No talk put for this matter. This matter no concern you. You no dey when all of them, when they start this thing to dey do. You no dey when they start am to do. You no know the way everything take start. Eh? You no go fit jump put for matter. If you wan side your wife, talk to am. Let her know the advantage and disadvantage wetin she wan involve herself for. Na so man take dey do something. You no go just carry camera come out, dey insult the man for camera, because of he ask of his children. He wan, no, fight for his daughter. Because you get the mind take leave your own. You get the mind take abandon your own. You feel say na all man na him be like that? No be everybody be like that. The man dey life. Na when he dey life now, na him suppose take fight for a thing. You understand me? So Valerie no get money when e be say the man wan collect from am now. He wan make sure say unite his own kingdom, his own empire. Because he wan unite them. You understand? Let her know say I get brother. You get brother, you still get sister. You still, all hope is not gone. Those are your family. You understand? So that make them dey communicate, dey do things together. That one no reach you. You just come and dey insult the man. Also call your daughter. So call your daughter. Come see the rag, see the distance. You wan go carry the bag, come go carry carton, come see wetin e wear. Ah, my brother, I no like wetin you do for there. You vex me. That is why I dey talk to you. Eh? This man, e vex me. You understand? If at all say your wife even dey do some kind things, na you suppose to even dey the center as a man, dey make the man dey understand say, see wetin you need to do, see where you need to go, to know settle this issue. No be the one wey dey be say una come dey quarrel for. Your wife go dey say una be agbo, una now go go bring another agbo come, me another person come dey beat agbo. You know say Papa Valerie na agbo. Why you wan go carry the pikin wey be say no be your own? Eh? You know say Papa Valerie na agbo. Valerie na agbo. You na agbo. You know say wetin you wan do so no be good thing. Why you go dey try to even do am? If you really dey respect where you come from, because you no respect where you come from, that is why you get the mind say nothing can happen, or you be come from a person wey dem dey hear from for agbo. Even though you come from a Buhari family, when e come to pikin, you know, e get where you no fit drag pikin wey you no born. You understand? You no go fit drag pikin wey you no born. Na court go tell you say no be your own, go and return that pikin to the rightful owner. Even dog wey person dey adopt for here, everything dey correct, wetin dem demand from you, go look whether you go fit dey afford bag of food wey dem take dey feed dog. Eh? Because people wey get dog, dem say dog dey consume reach 350, 400 per month. Those days when e be say I take ask. No talk of this time wey everything come dey expensive. So my dear, no be na human being you dey try to adopt so, and the human being wey you wan adopt, e get father, biological father. You understand? Make we no gree. The good people no gree. You understand? No follow all those your people wey dey say, do am like this, the man no good. Dem be your hater. Na your hater na im dem be. Tomorrow when things change, you no go see them. Dem go run. Dem go run. So I advise you, my dear, make you try bring yourself down, free your mind, take chill water, reason. The fight wey you dey fight dey come since then, whether na good fight. The fight wey you dey fight, whether if another person wan come try am to any member of your family and you still dey alive, whether you go gree. This thing wey you dey try to do now, reason am as these children wey you born for that oyibo now. Any member of that oyibo family just come out now say dem wan come remove dem comot for your hand. Say you no dey position, you no get position, nice. You no go fit associate with them again. You no go fit call them, you no go fit talk to them. You look am to your own self whether you go gree when you still dey alive. So before you dey do something, dey look before you dey do. I wish this girl no just get parents just now. Na we go say go ahead, na help you dey. But her father come out. As he come out, you suppose still respect. You suppose even say thank you. No be all man, no be all man go fit do wetin you do so. If na some, e go say e no need problem o. E no need me come carry another problem come give me for me and my wife, where we for take dey do jolly jolly. But you still come out, come fight for your right. Thank you, sir. I appreciate you. This one make me know say you be good person. No, he go see say, ah, madam, for you to even dey, no, dey follow this girl, dey go everywhere, dey carry am, dey go your house, go dey take care of am, you be good person. You understand? Una go exchange greeting. Una love go come tight. Una go come be like one body. Those one no come out for your mind. You just want person wey go dey help you dey change pampers, dey carry your children, the small one, the small small one, dey go school. Na wetin you want. You no dey reason the happiness of this girl. You no dey even dey think how this girl, how her life wan be for front. You no think am. I wish you dey think am, you suppose understand say e get how e be. When she grow come, she no see any member, anybody to call my brother, my sister, say this girl go hurt am. The time wey you go take go meet her family now, you dey try to block that way. Dey try to block that way, you and Osifo. Eh? Road is open to Osifo children. Go and pack them. Bring them in. Pay the money they used to carry Osifo to here. Eh? Pay that money. Pay Lapo. Adopt Osifo children. Bring them here. Train them. Give them life. No be the one wey e dey here. No be the one wey e be say you know e still get papa. Her father still dey young. You wan go dey disturb that family with your saga. Rubbish that family. Because this one na rubbish. Wetin you start for how many, e don dey go a month or 2 months now. You no quit from it. And you know say this thing wey you dey do no be good thing. You no quit. How long are you going to do this one reach? You dey buy many presenter, dey buy many bloggers, dey give the video make dem come dey do. Sotey you say you no wan do the video for your platform again. Say Ostra Ogbalegbe dey monitor your page. But you go dey give people for outside. My sister, dey do well, eh? Dey do well. Dey do well. Think about this girl. Think about her future. Eh? Think about happiness, happiness, her happiness. Now you suppose dey think. No be your own, your own, your own, your own. E no dey work like that now. Pikin no be your own. You no suppose dey reason your own side, your own side. The thing weak me, my correct, correct people. I no vex say sometimes I use some kind word for here because the matter don too, e don too tey for ground. E don too tey. All my hope say this our sister go still leave this matter alone. Make this girl go meet her father, but she no gree. She no gree, and the matter dey prolong, dey prolong, dey prolong. E no good na. Wetin you know say dem no do to you, no do am to person. Eh? Pikin wey dey with you now, you know say your husband people no go fit come pack am. Say make dem just, make you no see dem again for life. Make you dey happy put. God bless you all for watching, my amazing people. I beg, make una follow us. I go see una for the next video. Bye bye.